Аан дойдуга соҕотох коллекционер бары баҕар истибиккит буолуо. Марк Петрович Слепцов диэн Горнайтан төрүттээх коллекционер. Кини коллекциятыттан бу Саха музейыттан кэлэн турар хотуурдары көрөҕүт сөп. Аны туран буланы бу хотуурдар булан олох тус-туһунан туохтаахтар, төрүт майгыннаспаттар. Ол курдук буолна бу саха хотуур, это хотуур саха киһитигэр наһаа олох саамай-саамай туох тэрил буолар, не маннык необходимый. Так ол курдук буолна бу саха киһитин олоҕо айылҕаттан наһаа тутулуктаах этэ. Сут кураан буолан хааллаҕына дьэ бу отторо сүйдүк үүммэтэҕинэ оттон конечно сүөһүлэрин аҕыйатарга тиийэр буолахтара дии. Ол иһин буолна бу хотуур олох ынахха уонна буолана бу биир акка сыаналыыллар эбит сөп. Аха буоларбыт быһыытынан хайдах даҕаны от сүөһүгэ, сылгыга оттооһун хаһан даҕаны тохтуо уһуоҕа, уурайа уһуоҕа диэн саныыбын. Онно бу былыр-былыргыттан, урут-уруккуттан кэнники холкуос саҕана, советскай былаас саҕана даҕаны күүлэй тохтообокко кэлбитэ. Бу билиҥҥээҥҥэ дылы. Манна эдэр дьон, эр дьон күүстэрэ-уохтара, кыахтара барыта арыллар дии саныыбын. Онно өссө биһиги нэһилиэкпитигэр ыытылларын быһыытынан бу үлэ сылынан мин кэргэним кэриэһигэр кини сырдык аатыгар үлэ киһитин чиэстээ диэбит чиэстээбит диэбит курдук кини аатынан тэрийбиттэриттэн үрдээҕин астынным уонна бу күрэхтэһии тэрийээччилэригэр дириҥ махталбын тиэрдэбин. Алтаҥҥа сылдьаммын 2 тыһыынча сэттэҕэ республиканскайга Сунтаарга кыттыбыппыт. Онно туохха 18-тан 34-үгэр дылы диэн эдэрдэр суох буоланнар онно киллэрбиттэрэ уонна онно үһүс миэстэ буолбутум. Тонна тох отуттан тутулуктаах хойуокка киһи илистэр, хотургуттан тутулуктаах, хотуурун үчүгэй бэлэмнээх булаҕына, бэйэн бэлэмнээх булаҕына, тонна туох уһун охсуу киһиэхэ туох була. Тоопсанан туох мунуостуба сеттиттэн туох оҕус болар ол ыарахан болар. Мин бэйэм күүлэйгэ 2010 сылтан кыттабын. Таһыллата ыытыллар былааны кыттан иһээччим. А так кэнники үс түөрт тыһыл тохтоон баран караоке буолла. Оннуттан кыттаммын бэйэм возрастной боруонаҕыттан 39-ка ылыйан иккис миэстэ буолбутум. Иһин би маннык илиини оттаан кэлэхтэрэ. Ону төгүл үгэстэрбин маннык умнубат буола оҕону үлэнэн иитии диэн программанан оннук бастар үчүгэй дии саныыбын. Аҕыс оҕо ийэтэбин. Бүгүҥҥү күлэйгэ ити икки оҕобутун аҕалан кытыннардыбыт, уолбутун уонна кыыспытын. Ааспыкка Мэҥэҕэ дьыыппыт, оннуттан эбии өссө кыра уоннаах уолбут, 11-дээх уолбут кыттыбыта. Паапабыт мин буола ото семьяны оҕолору көҕүлээн оннуттан үлэҕэ өбүгэ үгэһинэн үлэҕэ сыһыаран үөрэтии. Тыа сирин олохтоохторо буоларбыт быһыытынан. Биикэм түөрт чааһы быһа атахха маннык имиллэни турар булаан. Айка биһиги маннык били спасибо түөрт чааһы энник ыныран диэтэхтэрэ инник матта түөрт чааһы маны хобудук движениенне биһиник движение барабы. Далааһыннаах охсооччулар кэриэтин көрдүбүт. Чүөчэлэргэ эмиэ олох киэн баайдык далайан охсор биир чүөчэ баар эбит. Бу эдэр кыыс кытынна Аммалыыттан кэлэн ыраас баайдык охсор эбит. 19-таах кыыс. Семьянан бары дьиэ кэргэнинэн бары кэлбит. Онно көрөргө үчүгэй баайы. Онно 76 саастаах Иваммыт баар. Кини эмиэ уола үчүгэй баайы. Оннуттан бэйэлэрэ төһө кыайалларынан бириэмэҕэ охсуларыттан охсон бүтүүлэрин аҕана өссө бириэмэ эптэрээри гыналлар. Биир чааһын биэриэххэ дииллэр аҥардыы хоннохпо тарыллаары гынна диэнтэн быраабыла аата быраабыла. Быйылгы сыл 2023 сыл биһиги республикабытыгар Ил Дарханынан үлэ сыла биллэриллэн турар. Биһи улууска эмиэ ити бачыымы өйөөммүт эмиэ үлэ сылын биллэрэн турабыт. Инньэнэн бары халаа барытыгар үлэ дьонун өйүүр тэрээһиннэр бара тураллар. Манна бу урукку сылларга күрэхтэргэ республикаҕа бастаабыт, миэстэлэспит дьоннор кэлэн күрэхтэстилэр эмиэ. Онон чонон бу идея олоххо киирдэ, олоххо киирэн сыалын-соругун иһиттэ. Онон үлэ дьоно ааттара ааттана турдун. Талаҕамыс куллара таттам хонуута, сүрэхпэр куотуллара сүүрүктээх дауута, күүрүм памыкылларын кыҥкырытан биэрэрдии.